Die Hafenwand. Ich glaab, das war e Mission von Gatkesh. It's a lead slinger! Was is das? Das war en Sniper. Der hat sich soeben verabschiedet. Das war mit freundlichen Grüßen. Aha, wart emol. Den Turm reiß ich aa noch ab. Ja, wie schaut denn aus? Die Hafenwand. Kimmt die bald emol? See the blue? Blue means water. Was sagt er, blau heißt Wasser. A convoy! A lot of them! Der Konvoi. Ja, da schau ich später vorbei. We'll cleanse this place of the monster scarecrows and Scrotus totems. Roadkill approaching. Pass auf, die Kolonnenroute, ja, die such ich gar nicht. Aber das drum da, hä? Den nemm ich mit. Ja, wart emol, was hammer denn da mit? Ein Stenk am Lager, die Fingerspitzen. Da schau ich später vorbei. Oh, oh. Ein Minenfeld. Meine Jungs, und da tu ich davon. Be vigilant for the boom boom fields in this region. Ja, keine Panik, bin ich durchgefahren. Das ist die Hafenwand. There it is, stuck behind the grating. What is it? Some kind of billboard. But to get it, I have to go around and find a way into that storm drain. That's in the Dead Barrens, Saint. We have to go around. Dead Barrens Pass is the nearest entry. Was möchte er? Scheiße, wir können da rein. Das war's. Das war die ganze Mission. So, von der anderen Seite. Scheiße. Gut, drauf geschissen. Fahren wir da um. Da ist ein bisschen mehr los. Ey, Freunde. War wieder mal ein Falschparker. Und die müssen einfach weg. Ja, da schau her. Die warten schon auf mich. Oh, hab ich wohl nicht gesehen. Oh Gott, schau dir das an. Hab ich da gedroschen. Ja, so mal, hä? Das klumpt da. So, mal der Sniper da oben, hä? Hat der ein Problem? Da, da kommt mehr. Get into that camp. Einsteigen, weiter geht's. Mann, ich hab a freie Bahn da drüben. Wobei, einen haben wir noch. Dodge his bullets! Nein! Das hat er überlebt. Da geht er gleich. Bei uns hier, die feiern Silvester. Oh, wieder, wa? Ja, was is denn da los? Die warten schon auf mich. Cockroach looking for a corpse. Very cautious. Grüß Gott, ich bin's. Euer Albtraum. Jawohl. Wer mag noch? Freiwillige vor. Jawohl. War der Dropkick. Zur guten Verdauung. Ein Kanister, nimm da mit. 25 Feinde. Oh, und Spectro-Teile. Ja, da von der Blue Man Group. Mann, der Metzger des Hauses gewesen. Du, gell? Von hinten treten. Lass mal durch immer. Ja, noch mein Symbol, das ich eigentlich nicht brauch. Hallo Freunde. Ja, wo haben sie sich versteckt? Aha. Ein Donnerstecher. Ich hatte mal einen Geheimweg zum Einikommen. Aber ich nemm ja meistens den direkten, gell? Geht mir lieber. Ja, bumm, antreten. Geht rund. Oh, das wollt ich nicht. Ich wollt ja lieber da schlagen. You need a war crier? I do a real good rallying. Been at it for years. Was mit dir? Ja, Kumpel, in deiner Lage, da is mei halten. All those things I pulled. War ein Freiflug. Wie schaut's aus? Wo sind die Kandidaten? Die Kandidaten des Todes. Ha, wo sagt er? Auf dem Klo? Nein. Moment, gibt erst mal e gscheite Brotzeit. Was hammer do? E Blutsuppen. Geht da hinten weiter? So, hier, du, ha? Ich wollt e bissel anschleichen. Wie der Solid Snake. Oh, jetzt aber. Ja, so, meine Deppen, da sind wir. Die flüchten alle. Ja, der Herr Trommler. Ja, schießen runter. Das hilft zumindest. Meine Specgru-Teile, die such ich immer noch. Nein, nicht klettern. Bleib oben. Listen up. This what you want? Come and get it. Ja, jeder, ha? Kommt jeder her. Oh. Das war der Flügel. Also, wie klappt das, ha? Züchten sie die, oder wie? Here it comes! Hey, fix, leg dich da hin. Ja, ja, der liegt bestimmt. Pass auf, was haben wir da? Nix. Schnauze, komm gleich. Ja, wo geht denn da hin? Da viere. Aber wo sind die Bauteile? Scheiße, keine Bauteile da. Wobei, da sind se. Ja gut, ich hab's. Ja, pass auf. Da hinten blinkt was. Und ich wollt eigentlich da weg, gell? Zu den Herrschaften. Nummer 8 und Nummer 9. Aber viel wichtiger, mein Wasser. Und das da. Hot er en droffe? Wart emol. Mol vollsaffe. Und volltanken. Do dät mer nix verschenke, gell? Ja gut, viere hammer noch. Von den Pappenheimern. Ihr Trotteln, ich komme. Du, geh, mit Messer. Kann man durchgehen. Sehr fix. Net aber lästig. Seid ihr bescheuert? Wo war denn das jetzt? Die Wolfe nicht, gell? Der ist hingefallen. Oh Gott, die machen mich fertig. Kumpel, rechts. Die Fingerspitzen, ja, die haben sie sich verbrennt.